Սիրելի ուխտաւորներ, Աստուծոյ փառք եւ գոհութիւն, որ Տէրը մեր քայլերը առաջնորդեց Էգինէի Սուրբ Նեկտարիոս եկեղեցին, վանքը, մենաստանը եւ իր սրբավայրը։ Սուրբ Նեկտարիոսը բազմաթիւ հրաշքներ կատարած է ու մինչեւ այսօր կը կատարէ։ Բազմաթիւ։ Ինք կը նկատուի անբուժելի հիւանդութեանց հրաշագործ մեծ սուրբ մը։ Ես կ'ուզեմ ձեզի պատմել իր կեանքի պատմութիւնը, որպէսզի, սիրելիներ, գիտնաք, որ ով եղած է Սուրբ Նեկտարիոսը։ Անոր անունը, ծննդեան անունը Անաստաս էր, Անաստասիոս։ Ծնած է 1846 թուականին, աղքատ ընտանիքի մէջ, սակայն շատ բարեպաշտ ընտանիքի մէջ, եւ հինգերորդ զաւակն էր իրենց տան։ Ծնողները շատ աղքատ էին։ Այս փոքրիկ Անաստասիոսը փոքր տարիքէն Աստուծոյ խօսքով կ'ուզէր լեցուիլ։ Սակայն քանի որ ընտանեկան պայմանները չէին ներել, 14 տարեկանին գնաց Կոստանդնուպոլիս, ուր իր հարազատին գործարանին մէջ աշխատեցաւ։ Հարազատը ունէր ծխախոտի գործարան եւ ծխախոտի գործարանին մէջ, ուրեմն, աշխատեցաւ 14 տարեկանին։ Բայց նոյնիսկ իր աշխատանքին դիմաց իրեն աշխատավարձ չէին վճարեր։ Շատ դժուարին էր իր կեանքի օրերը Կոստանդնուպոլսոյ մէջը։ Խիստ փափաք կ'ունենայ, որ անպայման Սուրբ Քաղաք Երուսաղէմ մեկնի եւ Քրիստոսի քալած վայրերէն քալէ ու Քրիստոսի գերեզմանը մտնէ եւ խաչելութեան վայրը բարձրանայ։ Ամէն գիշեր իր գործէն երբ կու գար, ամբողջ գիշերը կը լուսցնէր Աստուծոյ խօսքը սերտելով։ Բախտաւոր օր մը իրեն առիթ կը բացուի, որ Երուսաղէմ ուխտի երթայ։ Նաւակով երբ ուխտի կ'երթայ, տակաւին ինքը պատանի, նաւակը հզօր փոթորիկի կ'ենթարկուի, շատ հզօր։ Սուրբ Նեկտարիոսը, Անաստասիոսը այն ատեն պատանի, իր վզին վրայ ունէր խաչ մը եւ այդ խաչին մէջ Քրիստոսի խաչափայտէն շատ փոքրիկ մասունք մը կար։ Փոթորիկը այնքան հզօր կը դառնայ, որ նաւակը պիտի խորտակուի, Սուրբ Նեկտարիոսը, փոքրիկ Անաստասիոսը, պատանին, կը հանէ խաչը Քրիստոսի եւ ջուրը կը նետէ։ Երբ որ ջուրը կը նետէ, խորունկ հաւատալով, որ Քրիստոսի ներկայութիւնը, Քրիստոսի խաչափայտը պիտի հանդարտեցնէ ամէն ինչ, եւ իսկապէս ամէն ինչ կը խաղաղի։ Նաւակը ապահով կը հասնի Երուսաղէմ, բայց Սուրբ Նեկտարիոս խիստ կը նեղուի, որ այդ առիթով կորսնցուց ինչը, Քրիստոսի խաչափայտի մասունքը։ Երբ ցամաք կ'ելլէ, կը տեսնէ, որ խաչը կախուած է նաւակին վրայ։ Եւ ասիկա իր առաջին, իր հետ պատահած առաջին հրաշքը կը կատարուի։ Սուրբ Նեկտարիոս շատ կ'ուրախանայ, ետ խաչը կ'առնէ եւ կու գայ Երուսաղէմ, մինչեւ 20 տարեկանը Երուսաղէմի մէջ կ'ապրի եւ Երուսաղէմի մէջ յոյն վարդապետները, անոնք, որոնք գացած են հետս Երուսաղէմ, գիտեն, Սուրբ Նեկտարիոսը տակաւին երիտասարդ, այդ պատանի երիտասարդ վիճակի մէջ, զինք կ'ընդունին մեծ ուրախութեամբ, որովհետեւ շատ բարեպաշտ, աստուածավախ եւ հաւատքով լեցուն մէկն էր։ 20 տարեկանին ետ կը վերադառնայ, սիրելիներ, Յունաստան եւ կը սկսի աշխատիլ, նաեւ Քսանթիի մէջ, սիրելիներ, կը սկսի որբերուն եւ անուս զաւակներուն ուսում ջամբել, ձրի։ Բայց իր ամբողջ փափաքն էր վանական ըլլար։ 30 տարեկանին, 1876 թուականին, ինք, սիրելիներ, մազերը կը կտրուի, վանական կը դառնայ, 3 տարի աստուածաբանական, Աթէնքի աստուածաբանական ֆակուլտետի մէջ, ուսումնարանի մէջ կը սորվի, համալսարանի մէջ, ապա սարկաւագ կը դառնայ եւ կը հրաւիրուի Եգիպտոս, Աղեքսանդրիա, Դեկապոլիս, եւ այնտեղ, սիրելիներ, Աղեքսանդրիոյ յոյն պատրիարքը զինք կը ձեռնադրէ քահանայ։ Առաջնորդարանի մէջ որպէս քարտուղար կ'աշխատի, ապա կը դառնայ վարդապետ եւ եպիսկոպոս, եւ այնտեղ, սիրելիներ, մետրոպոլ կը դառնայ եպիսկոպոսին ձեռքին տակը։ Այնքան ժողովուրդին մօտիկ կ'ըլլայ, աղքատասէր, որբասէր, բոլորին հետ խոնարհ, հեզ, գիտէք ինչ կը պատահի, ձեր գիտցածը, նախանձ, իր նկատմամբ խորունկ նախանձ կը սկսի։ Եւ կը սկսին կրօնաւորներ բամբասել, զրպարտել իր մասին, ըսելով որ ինք կ'ուզէ պատրիարքին տեղը պատրիարք ըլլալ։ Եւ դժբախտաբար Աղեքսանդրիոյ պատրիարքը առանց որեւէ մէկ քննարկումի կը վտարէ զինք, կը վռնտէ իրեն Եգիպտոսէն։ Եւ Սուրբ Նեկտարիոսը առանց գիտնալու որ ինչ պատահեցաւ իր հետ, առանց նոյնիսկ իրեն տեղեակ պահելու որ ինչու համար ինքը վտարուեցաւ, ետ կը վերադառնայ Աթէնք, Աթէնքի մէջ, սիրելիներ, բոլոր դռները իր դիմաց գոց կը գտնէ, երկար ժամանակ անօթի կ'ապրի, նոյնիսկ գումար մը չունէր հաց առնելու, վերջը կը դառնայ խոնարհ քարոզիչ մը, ատկէ վերջ, սիրելիներ, կը դառնայ տնօրէն եւ մինչեւ 1908 թուականը 14 տարի տնօրէնութիւն կ'ընէ, աստուածաբանութիւն դասաւանդելով։ 1904 թուականին միանձնուհի մը, այսինքն մայրապետ մը, Սուրբ Նեկտարիոսէն կը խնդրէ որ իրենց համար վանք մը բանայ։ Սուրբ Նեկտարիոսը Աթէնքէն կու գայ այստեղ, Էգինէ, ուր որ մենք կանք, ճիշդ այստեղ, կը տեսնէ այստեղը բիւզանդական հին եկեղեցի մը, որ լքուած է եւ աւերակ վիճակի մէջ։ Այդ եկեղեցին ինք կ'առնէ, հողատարածքը կը գնէ, շատ նեղութիւններ կրելով, եւ 1904-ին քանի մը մայրապետներ այստեղ կը դնէ ու կը սկսի մշտապէս իրենց այցելել։ 1908-ին ինք առողջութեան պատճառով կը հրաժարի իր տնօրէնի պաշտօնէն եւ կու գայ այստեղը, վանքը։ Այստեղ, սիրելիներ, Սրբուհի Էկատարինէի եւ նաեւ Քրիստոսի Սուրբ Խաչի նուիրուած փոքրիկ մատուռներ կային, ինքը կը ստեղծէ վանական կեանք։ Իր ձեռքով, եկեղեցին, որ հիմա կը մտնենք, սիրելիներ, իր ձեռքով ստեղծած է։ Այս եկեղեցին նոր եկեղեցի է, 1971-էն մինչեւ 1994-ին կառուցուած, բայց ներսի եկեղեցիները Սուրբ Նեկտարիոսը իր ձեռքով կը ստեղծէ, սիրելիներ, աշխատողներուն հետ հող կը կրէ, տախտակներով գործեր կ'ընէ, եւ մենք պիտի տեսնենք հիմա, երբ որ իր սենեակը երթանք, իր գործիքները որ կ'աշխատէր, շատ աշխատասէր մարդ կ'ըլլայ։ Եւ առաջին անգամ ըլլալով ինքն է, որ 1911 թուականին սարկաւագուհիներ կը ձեռնադրէ, երկու հոգի մայրապետներէն սարկաւագուհի կը ձեռնադրէ, որպէսզի եկեղեցւոյ մէջ, երբ որ ինք պատարագ կ'ընէ, իրեն օգնական ըլլան։ Անոնք միանձնուհիներ էին։ Սուրբ Նեկտարիոսը, սիրելիներ, այստեղ անյայտ կը մնայ, բայց ժողովուրդը Սուրբ Նեկտարիոսի վարքը, վերաբերմունքը տեսնելով, անթիւ մարդ կու գայ եւ Սուրբ Նեկտարիոսը բոլորին անխտիր, ձեռքը անոնց վրայ դնելով, անոնց հետ աղօթելով, անոնց հետ լալով, բազմաթիւ բժշկութիւններ կը կատարէ։ Ընդամէնը 74 տարի կ'ապրի, 1846-էն մինչեւ 1920 թուականը։ 1920 թուականի նոյեմբեր 8-ին, երբ որ արդէն փոխադրուած էր հիւանդանոց Աթէնքի մէջ, քաղցկեղի հիւանդութիւն ունէր, Սուրբ Նեկտարիոսը բոլորին համար կ'աղօթէր, բայց իրեն համար չէր աղօթեր։ Երբ որ վիրակապած էին զինք, սիրելիներ, միանձնուհի մայրը, այդ մայրապետը, որուն նկարը պիտի տեսնենք ներսը, իր կողքին կ'ըլլայ գործողութեան սրահը, բայց երբ որ, սիրելիներ, այլեւս իր շունչը կը փչէ, գիտէք ինչ կը պատահի, սենեակի մէջը իր կողքին դրուած էր մարդ մը, որ անդամալոյծ էր։ Ուրեմն, երբ որ միանձնուհի այդ մայրապետը եւ կարգ մը բժիշկներ Սուրբ Նեկտարիոսին հագուստները կը հանեն, որպէսզի իրեն նոր հագուստներ հագցնեն եւ այդ հագուստները կը դնեն կողքի հիւանդին վրայ, այդ անդամալոյծ մարդը տեղւոյն վրայ ոտքի կ'ելլէ, կը բժշկուի տեղւոյն վրայ։ Սուրբ Նեկտարիոսի զօրութիւնը անմիջապէս արդէն հրաշագործ հոն կը յայտնուի։ Եւ իր վէրքերուն կտորները, որ փաթթած էին, վիրակապերը, այդ վիրակապերը երբ որ կը քակեն, Սուրբ Նեկտարիոսի մարմինէն եւ այդ վիրակապերէն միւռոնի հոտ կ'ելլէ։ Եւ անոր համար բժիշկները չեն թափեր վիրակապերը, այլ իր հետը կը թաղեն։ Սուրբ Նեկտարիոսի մարմինը 20 տարի անփուտ մնաց, այսինքն չփտաւ։ 20 տարի ետք, երբ որ հանեցին, մարմինը արդէն փտած էր, փոքրիկ եկեղեցիի մէջ Սուրբ Նեկտարիոսի, սիրելիներ, մասունքներէն կը գտնուի, իր գանկէն կը գտնուի, ուրեմն սաղաւարտի մէջ դրած, մասունքներէն կը գտնուի, մեծ եկեղեցւոյ մէջ Սուրբ Նեկտարիոսի աջը կը գտնուի, գերեզմանի մէջ մասունքներ կան եւ ներսը իր սենեակի մէջ մասունքներ կան։ Միշտ, սիրելիներ, այստեղ սեպտեմբեր 9-ին եւ մանաւանդ հոկտեմբեր, ներողութիւն, նոյեմբեր 9-ին Սուրբ Նեկտարիոսի տօնը կը տօնուի։ Ինչո՞ւ։ Որովհետեւ 1961 թուականի նոյեմբեր 9-ին Կոստանդնուպոլսոյ տիեզերական պատրիարքը Նեկտարիոսը կը հռչակէ սուրբ։ Հետեւաբար 1961-ի նոյեմբեր 9-էն սկսեալ Սուրբ Նեկտարիոսը կը դառնայ յոյն եկեղեցւոյ մեծ սուրբ։ 1998-ին շատ հետաքրքրական բան մը, սիրելիներ, նամակ մը կու գայ Աղեքսանդրիայի պատրիարքութենէն, Պետրոս պատրիարքն էր այդ ժամանակ, նամակ կը գրեն 1998-ին, այսինքն Սուրբ Նեկտարիոսի մահէն 78 տարիներ ետք, գիտէ՞ք ինչ նամակ։ Ներողամտութեան նամակ։ Այդ, ուրեմն, 1998-ի պատրիարքը, այդ թուականի պատրիարքը ներողութիւն կը խնդրէ մեծ սուրբէն, որ իմ նախորդներս, թէ վարդապետները, թէ պատրիարքը քու հանդէպդ անազնիւ գտնուեցան, անարգեցին քեզ եւ քեզ առանց պատճառի դուրս դրին Աղեքսանդրիայէն, հետեւաբար քու մեծ սուրբէդ ներկայութենէդ մենք Աղեքսանդրիայի յոյն պատրիարքութիւնս ներողութիւն կը խնդրենք քեզմէ, որ բարեխօսես Յիսուսի մօտ, որ ներէ եւ մեզ, եւ մեր բոլոր անցեալի ղեկավարներու սխալները եւ անարդար վերաբերմունքը քու նկատմամբդ։ Եւ այդ նամակն ալ պիտի տեսնենք իր սենեակի մէջ կախուած։ Սուրբ Նեկտարիոսը, սիրելիներ, բազմաթիւ հրաշքներ կատարած է, անթիւ հրաշքներ, եւ մինչեւ այսօր կը կատարէ։ Քանի մը հրաշքներէն պատմեմ ձեզի, որպէսզի իմանաք։ Մեծագոյն հրաշքներէն մէկը Նեկտարիոս անունով վանահայրի մը հետ պատահեցաւ։ 1967 թուականէն Նեկտարիոս անունով վանահայր մը կար, որ Սուրբ Նեկտարիոսի եկեղեցիի մէջ կը ծառայէր եւ քաղցկեղի հիւանդ էր, քանսեր ունէր։ 1980 թուականն էր արդէն։ Այս մարդուն քաղցկեղը այնքան կը շատնայ եւ կուրծքին վրայ վէրքեր կը բացուին եւ թարախներ կը սկսին դուրս գալ։ Օր մը եկեղեցւոյ մէջ նստած է այս վանականը, վանահայրը, երկու կանանց հետ կը խօսի, խորանին ետեւ, վարագոյրին ետեւին, կը տեսնէ ծերուկ մը, որ ներս կու գայ եկեղեցիէն, երեք հատ մոմ կ'առնէ առանց դրամ դնելու եւ կ'առնէ այդ երեք մոմերը ու ներս կը մտնէ, երկու մոմերը կը վառէ եւ կը սկսի խոնարհիլ բոլոր սուրբերուն, մասունքներուն եւ նկարներուն դիմացը, բայց երբ որ Նեկտարիոսին դիմաց կու գայ, անտարբեր կ'անցնի։ Շատ կը ցաւի այս վանահայր Նեկտարիոսը, որուն անունը Նեկտարիոս էր նաեւ։ Բայց տեղէն չի կրնար ելլել, որովհետեւ ցաւերու մէջ է։ Ծերուկը կիներէն մէկը կը տեսնէ եւ կ'ըսէ, որ այստեղի վանահայրը այստեղ է։ Կինը սուտ կը խօսի, կ'ըսէ, որ ոչ, այստեղ չէ, սուտ կը խօսի, որպէսզի խնայէ հայր Նեկտարիոսին առողջութեան։ Ծերուկը կ'ըսէ. «Շատ բարի, միայն իրեն ըսէ, որ ծերուկ մը եկաւ, իրեն կ'ըսէ, որ Քրիստոս յարեաւ ի մեռելոց»։ Եւ կը ձգէ, դուրս կ'ելլէ եկեղեցիէն։ Երբ որ դուրս կ'ելլէ, մինչ այդ հայր Նեկտարիոսը, վանահայրը, կը դիտէ ասիկա վարագոյրին ետին։ Երբ որ դուրս կ'ելլէ, կիներէն մէկը կու գայ հայր Նեկտարիոսին, կ'ըսէ. «Հայր Նեկտարիոս, այս ծերուկը որ դուրս ելաւ, ճիշդ Սուրբ Նեկտարիոսին կը նմանի, ճիշդ իրեն կը նմանի, կրնայ ըլլալ որ ինք եկեր է քեզ բուժելու»։ Կ'ըսէ. «Շնորհակալ եմ», կ'ըսէ հայր Նեկտարիոսը, որ ասանկ մխիթարական խօսք ըսես, բայց իր սրտին մէջ այսպէս կրակ մը կը ստեղծուի, որ կրնայ ըլլալ իրաւ Սուրբ Նեկտարիոսն է։ Կը ղրկէ կիները ետեւէն վազելով, որպէսզի կանչեն զինք։ Կը կանչեն։ Եւ այս ծերուկը իսկապէս ներս կը մտնէ։ Ներս կը մտնէ, հայր Նեկտարիոսը կը հարցնէ. «Ի՞նչ է քու անունդ», ծերուկին կը հարցնէ։ Ծերուկը ժպտալով կ'ըսէ. «Անաստասիոս»։ Անաստասիոսը ի՞նչն է։ Իր աշխարհիկ անունն է, իր ծննդեան անունն է։ Ուրեմն հայր Նեկտարիոսը, վանահայրը, կը սկսի իրեն սուրբերուն դիմաց բերել եւ սուրբերուն մասունքները ցոյց տալ եւ ամէն մէկ սուրբի մասունքին դիմաց կը խոնարհի այս ծերուկը։ Բայց նորէն Սուրբ Նեկտարիոսին դիմաց երբ որ կու գայ, անտարբեր կ'անցնի։ Վանահայրը կը նեղանայ, կ'ըսէ որ գիտես, ասիկա Սուրբ Նեկտարիոսն է, կ'ըսէ։ Ինչո՞ւ համար չես խոնարհիր իր դիմաց։ Ծերուկը ձայն չի հաներ, միայն կը ժպտայ, նորէն կը շարունակէ։ Ծերուկը կը հարցնէ. «Ի՞նչ ունիս, վանահօր»։ Վանահայրը կ'ըսէ որ, ով ծերուկ, կ'ըսէ, շատ հիւանդ եմ, կ'ըսէ, քաղցկեղ ունիմ եւ շուտով պիտի մահանամ։ Իրեն կ'ըսէ որ մի նեղուիր, զաւակս, կ'ըսէ, դէպք մըն է որ պատահած է, բայց կը բուժուիս, մի վախնար։ Եւ յանկարծ գրպանէն այս ծերուկը ակնոց մը կը հանէ։ Վանահայրը երբ որ կը տեսնէ ակնոցը, ահ ու դողի մէջ կ'ըլլայ, որովհետեւ անիկա իրական կեանքի մէջ Սուրբ Նեկտարիոսի ակնոցն է, որ վանահայրը իր քովը իր սենեակի մէջ կը պահէ, ապակիի մէջ։ Եւ մէկ կոթը կտրուած է, ճիշդ նոյն այդ ակնոցը։ Ահ ու դողի մէջ կ'ըլլայ, իրեն նորէն կ'ըսէ. «Ո՞վ ես դուն»։ Կ'ըսէ. «Ես Անաստասիոսն եմ»։ Եւ իրեն կ'ըսէ որ նորէն մի վախնար, դէպք մը պատահած է, շուտով կը բժշկուիս։ Եւ իրեն կը փաթթուի Սուրբ Նեկտարիոսը, վանահօր կը փաթթուի, երկու հատ արցունք Սուրբ Նեկտարիոսէն կ'իյնայ վանահօր ուսերուն վրայ, վանահայրը տաքութիւն մը կը զգայ եւ երբ որ ինքն ալ ձեռքերը կը փորձէ որ գրկէ, յանկարծ ձեռքերու մէջէն կը կորսուի, կ'աներեւութանայ։ Սուրբ Նեկտարիոսն էր։ Բայց դժբախտաբար մարդ ենք, վանահայրն ալ մարդ է, ի՞նչ կ'ըլլայ, կասկածի մէջ կ'իյնայ, որ արդեօք իր տեսածը երեւակայութիւն է, եւ արցունքով ամբողջ ժամերգութիւն կ'ընէ Սուրբ Նեկտարիոսին նուիրուած բարեխօսական եւ կը խնդրէ Յիսուսէն, որ բարեխօսութիւնը լսէ Սուրբ Նեկտարիոսին եւ իրեն բուժէ։ Եւ յոգնած իրեն կը շարկեն, սենեակ կը տանին։ Գիշերը երազին մէջ կու գայ դարձեալ Սուրբ Նեկտարիոսը վանահօր եւ կ'ըսէ որ քաջ եղիր, որովհետեւ Յիսուս քեզ պիտի բժշկէ իմ բարեխօսութեամբս։ Առաւօտուն կ'արթննայ, երբ բժիշկի կ'երթայ, բժիշկը կը քննէ, որ այս վանահայրը կատարելապէս բուժուած է։ Ուրիշ անգամ, սիրելիներ, Սուրբ Նեկտարիոսի, ուրեմն ճգնաւոր մը հիւանդանոց կը փոխադրեն ծանր քաղցկեղով, սենեակի մէջ երեք հոգի են, ճգնաւորը ինքը, քահանայ մը եւ ուրիշ մարդ մը։ Իրարու հետ կը սկսին խօսիլ ճգնաւորը եւ քահանան, որ իրենց կեանքի վերջին օրերն են, որովհետեւ բուժում չկայ։ Ներս կը մտնէ ծերուկ բժիշկ մը եւ կ'ըսէ. «Ի՞նչ կը խօսիք»։ Կը պատմեն, որ արդէն իրենց կեանքի վերջին օրն է։ Եւ ծերուկ բժիշկը քահանային ալ, ճգնաւորին ալ կ'ըսէ. «Ինչո՞ւ համար այդպէս յուսահատ էք։ Դուք Յիսուսին հաւատացէք եւ Յիսուս ձեզի պիտի բժշկէ»։ Եւ ձեռքը վրանին դնելով, երբ որ դուրս կ'ելլէ, յանկարծ, սիրելիներ, բժիշկները ներս կը մտնեն եւ կը քննեն, որ թէ ճգնաւորը, թէ քահանան բժշկուած են իրենց քաղցկեղէն եւ կը փնտռեն ծերուկ բժիշկը, սակայն չեն գտներ, որովհետեւ այդպիսի մէկը չկար, այլ ով էր, Սուրբ Նեկտարիոսն էր։ Տակաւին կ'ըսեմ, սիրելիներ, հազարաւոր Իր մասին բժշկութիւններ կարդացած եմ, թէ ինչպէս ոմանք յղութեան իրենց ահաւոր վիճակի մէջ, երբ ծննդաբերութեան բարդութիւն կ'ունենան, Սուրբ Նեկտարիոսը կու գայ եւ կատարեալ ծննդաբերութիւն կ'ունենան, ուրիշներ տակաւին երկար ժամանակ զաւակ չեն ունենար, կը խնդրեն Սուրբ Նեկտարիոսէն եւ Սուրբ Նեկտարիոսի բարեխօսութեամբ զաւակ կ'ունենան։ Ուրիշներ տակաւին, սիրելիներ, զանազան տեսակի հիւանդութիւններէ տառապանքներ ունին կամ մոլութիւններ ունին, արբեցողութեան, թմրամոլութեան, կը խնդրեն Սուրբ Նեկտարիոսէն իրենց զաւակներուն, իրենց թոռներուն համար եւ բժշկութիւն կը ստանան։ Սիրելի ուխտաւորներ, չեմ ուզեր այսպէս հրաշքներու շարքը պատմելով ձեզի բաւարարուիլ։ Ես սրտանց կ'աղօթեմ, սրտանց կը խնդրեմ Սուրբ Նեկտարիոսին բարեխօսութիւնը եւ կ'աղաչեմ իրմէ, որ մեզմէ իւրաքանչիւրին աղօթքը Տէր Յիսուս Քրիստոսի դիմաց բերէ եւ, սիրելիներ, մինչեւ ձեր տուները հասնիլը, ամէնքդ ալ բուժուիք ձեր ցաւերէն, ինչ խնդրանքներ որ ունիք, հոգեւոր կամ մարմնաւոր, Սուրբ Նեկտարիոսի բարեխօսութեամբ ստանաք ձեր աղօթքի պատասխանը Տէր Յիսուս Քրիստոսի զօրութենէն։ Եթէ կը խնդրէք ձեր հիւանդ հարազատներուն համար, Յիսուս բժշկութիւն թող տայ։ Եթէ կը խնդրէք ձեր անձի հոգեւոր բժշկութիւն համար, Սուրբ Նեկտարիոսի բարեխօսութեամբ բժշկութիւն ստանաք։ Եթէ կը խնդրէք ձեր զաւակներուն, ձեր թոռներուն, ձեր ընտանիքի մէկ անդամին, ձեր հօր, ձեր մօր, ձեր ամուսինին, ձեր կնոջ, ձեր եղբօր, ձեր քրոջ, ձեր որեւէ մէկ հարազատին բժշկութեան համար, Սուրբ Նեկտարիոսի բարեխօսութեամբ թող լսելի դառնայ մեր աղօթքները Տէր Յիսուս Քրիստոսին քով եւ աղօթքի պատասխանը ստանաք։ Աղօթենք նաեւ, սիրելիներ, մեր հայրենիքին համար, որ Աստուած խաղաղութիւն տայ մեր հայրենիքին։ Աղօթենք մեր պետականութեան անսասանութեան համար։ Աղօթենք մեր եկեղեցւոյ սրբութեան համար, որպէսզի Տէրը սուրբ առաջնորդներ մեզի ուղարկէ, Սուրբ Նեկտարիոսին պէս սուրբեր ուղարկէ, Սուրբ Գրիգոր Նարեկացիին պէս, Սուրբ Գրիգոր Լուսաւորչին պէս, Սուրբ Մեսրոպ Մաշտոցին պէս, Սուրբ Ներսէս Շնորհալիին պէս, Խրիմեան Հայրիկին պէս, օրհնեալ հոգեւոր հօրը Զարեհ Սրբազանին պէս, որպէսզի մեր եկեղեցին վերանորոգուի սրբութեամբ։ Աղօթենք հայոց բանակին համար, գերեվարուած մեր զաւակներու տուն վերադարձին համար, անյայտ կորածներուն յայտնաբերման համար, նահատակներու յաւիտենական կեանքի արժանացման համար եւ մեր ժողովուրդի հոգեւոր բարօրութեան եւ հաւատքի վերածաղկման համար։ Այլ խօսքով, սիրելիներ, այստեղ ուրիշ նիւթի մասին մի խօսիք։ Այստեղը միայն Տէր Յիսուս Քրիստոսին հետ խօսեցէք, Սուրբ Նեկտարիոսին հետ խօսեցէք։ Գերեզմանը, որ հիմա պիտի այցելենք, սիրելիներ, կ'ըսուի նաեւ, որ երբ որ ականջդ դնես հաւատքով, մէջէն ձայներ կը լսես։ Խոնարհաբար ըսեմ, քիչ առաջ ականջս դրած էի եւ լսեցի մէջէն ձայներ։ Սուրբ Նեկտարիոսը, սիրելիներ, ապրող սուրբ է, ինչպէս բոլոր սուրբերը։ Մենք կը կարդանք Գործք Առաքելոց գրքի 19, յանուն Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ, ամէն։ Այս ալ, սիրելիներ, մեր աղօթքի պատասխանը թող ըլլայ Տիրոջ դիմաց։ Կը կարդանք, սիրելիներ, Գործք Առաքելոց գրքի 19-րդ գլխու 11 եւ 12 համարներու մէջ, որ Աստուած արտասովոր հրաշքներ կը կատարէր Պօղոս առաքեալի ձեռքով։ Ի՞նչ էին այդ արտասովոր հրաշքները։ Մարդիկ մինչեւ իսկ անոր քրտինքոտ թաշկինակը եւ գործի լաթերը, գործի հագուստները կ'առնէին եւ հիւանդներուն վրան կը տանէին, կը դնէին, եւ շատեր իրենց հիւանդութիւններէն կը բժշկուէին ու իրենց մէջէն դեւեր դուրս կ'ելլէին։ Սիրելիներ, եթէ մեր ընտանիքներու մէջ կապանքներ կան, դիւային կապանքներ, Տէրը թող արձակէ Սուրբ Նեկտարիոսի եւ բոլոր սուրբերու բարեխօսութեամբ, եւ կարողանանք ամէնքս բժշկուիլ սրբութեամբ եւ զօրութեամբ։ Եկէք, սիրելիներ, երթանք իր գերեզմանը, նախ տեսնենք, մտնենք իր սենեակը, ձեզի ցոյց տամ, մէկ-երկու կարեւոր բաներ ձեզի բացատրեմ, որովհետեւ իր սենեակի մէջ նաեւ կը գտնենք իր անկողինը։ Կրնաք իր անկողինին դպնալ, կրնաք իր բարձին դպնալ, որպէսզի, սիրելիներ, ձեր ընտանեկան անկողինները սուրբ ըլլան։ Թող բոլոր ցաւերը մաքրուին բոլորիս մէջէն, եւ ինչ հաւատքով եւ ինչ խնդրանքով որ եկած ենք, Տէրը մեր բոլորին աղօթքին պատասխանները թող տայ։ Վերջը, սիրելիներ, նաեւ փոքրիկ եկեղեցիները կ'այցելենք, Սուրբ Նեկտարիոսի մասունքները կը տեսնենք, ատկէ ետք ազատ կ'ըլլաք, որ ձեր անձնական աղօթքները ընէք։ Եւ երբ կ'այցելենք մեծ եկեղեցին, Սուրբ Նեկտարիոսի գրած Աստուածամօր շարականներէն մէկը կ'երգենք, որովհետեւ ըսեմ, որ Սուրբ Նեկտարիոսը, սիրելիներ, բանիմաց մարդ էր, բազմաթիւ շարականներ գրած է, 30 շարական գրած է նուիրուած Սուրբ Երրորդութեան եւ 154 շարականներ գրած է Մայրիկ Աստուածածնին նուիրուած։ Մէկը ձեզի սորվեցուցած եմ հայերէնով, երբ որ իջնենք մեծ եկեղեցին, այնտեղ կ'երգենք։ Բայց եկէք, սիրելիներ, հաւատքով ետեւէս եկէք, ձեզի ցոյց տամ կարեւոր կարգ մը տեղեր։ Հայ ժողովուրդ, բարի եկած էք, Աստուած օրհնէ ձեր ուխտը։ Եկէք, դուք ալ մեզի ընկերացէք։ Սիրելի ուխտաւորներ, այստեղը Սուրբ Նեկտարիոսի գերեզմանն է, որ ձեզի, դամբարանն է, ցոյց կու տանք, որ տեսնէք։ Եկէք, ուրեմն, սենեակը ձեզի ցոյց տամ, այժմ սենեակ երթանք, սիրելիներ, վերջը անպայման ամէն մարդ իր աղօթքին կը նուիրուի։ Ահաւասիկ իր դամբարանն է, իր շիրիմն է այստեղ, Սուրբ Նեկտարիոսի։ Ներսը Սուրբ Նեկտարիոսի տունն է, ուր որ իր կեանքի վերջին 12 տարիները այստեղ ապրեցաւ։ Այստեղը Այստեղը, սիրելիներ, այստեղ Սուրբ Նեկտարիոսի, ուրեմն, սենեակն է, դժբախտաբար հիմա դուռը փակեցին, քիչ մը վերջ նորէն կը բանան։ Ներսը իր, ուրեմն, անկողինը կայ, իր գրադարանը կայ, իր գործիքները կան ներսը ամբողջութեամբ, եւ սքանչելի պատկերներ կան, թէ իր, ուրեմն, մանուկ պատանի եղած ատենը ուսման, թէ նաեւ երբ որ, ուրեմն, Կոստանդնուպոլսոյ մէջը ծխախոտի գործարանի մէջ կ'աշխատէր, եւ թէ նաեւ իր ծնողներու եւ հարազատներու, միանձնուհիներուն պատկերները կան, բացառիկ վայր է ներսը, բայց հիմա փակ է, փակուեցաւ, բայց քիչ վերջ նորէն կը բացուի եւ ներս կը մտնենք։ Եղա՞ւ, կրնաք այստեղը աղօթքնիդ ընել, երթանք այլապէս իր մասունքը տեսնելու։ Ասիկա Սուրբ Նեկտարիոսն է, իր ստեղծած, ուրեմն, միանձնուհիներուն հետ միասին։ Այս ալ։ Մտեք, մյուսները թող մտնեն։ Մէկ հատ ելեք, դուռը փակ է դժբախտաբար։ Քիչ մը վերջ կը բանան, ըսեմ որ, բայց ըսեմ որ ներսը որ սենեակ մտնենք վերջը, սիրելիներ, սենեակին մէջը դուռ մը կայ, որ իր բոլոր ոսկորները այնտեղ ամփոփ։ Ինչ լաւ, ինչ լաւ, ինչ լաւ, պիտի բանամ։ Okay։ Մէկ հատ ճամբայ։ Δεν επιτρέπεται φωτογραφία την εικόνα της Παναγίας μέσα, νόημα. Okay։ Միայն ներսը Աստուածամօր պատկեր մը կայ, անիկա չես կրնար վիդեօ առնել։ Ես բացատրեմ ձեզի, սիրելիներ, վերջը ինձի հետեւեցէք, կը խնդրեմ։ Ευχαριστώ πολύ. Παρακαλώ. Συγγνώμη, αλλά είχα πάει 2 λεπτά Sì. να διεκπεραιώσω κάποια εργασία. Ուրեմն, սիրելիներ, ահաւասիկ Սուրբ Նեկտարիոսի սենեակն է, որ կը մտնենք։ Այստեղը իր տունը եղած է ամբողջութեամբ։ Որը չեմ կրնար նկարել, որ չի նկարել։ Դիմացի Աստուածամայր պատկերը։ Okay, ասիկա միանձնուհին եղած է, առաջին միանձնուհին։ Եկէք ներս։ Հիմա կը բացատրեմ, ինչ այդ ամէնը նկարել։ Արագ ներս եկէք, կամեցէք։ Կամեցէք։ Կամեցէք, կամեցէք, կամեցէք։ Մէջտեղ նայեցէք, մէջտեղ նայեցէք, մէջտեղ նայեցէք։ Լաւ, սիրելի ժողովուրդ, այստեղը, այս սենեակը Սուրբ Նեկտարիոսի ապրած սենեակն է, սուրբ սենեակն է, ուր որ դուք կը կանգնիք, իսկապէս իր ներկայութիւնը սրբութիւն է։ Այս միանձնուհին առաջին միանձնուհին էր, առաջին մայրապետն էր, այսպէս է, միանձնուհի կը նշանակէ մինակ ապրողներ, ճգնաւորուհիներ, ուրեմն առաջին միանձնուհին էր, որ Սուրբ Նեկտարիոսին հետ եկաւ Էգինէ կղզին եւ միասին հաստատեցին, ուրեմն, Սուրբ Նեկտարիոսի վանքի մէջը, այս վանքի մէջը հիմա միանձնուհիներու եկեղեցին։ Մէկ հատ այսպէս եկէք, ներողութիւն։ Այստեղ, սիրելիներ, կը տեսնէք Սուրբ Նեկտարիոսին քրոջ պատկերն է, այս մէկը, մայրն է, Սուրբ Նեկտարիոսին մայրն է ներքեւը, եւ այդ ծայրն ալ իր եղբայրն է, Սուրբ Նեկտարիոսին։ Հայրը։ Հայրը չէ, եղբայրը։ Եղբայրը։ Ասի ինքն է։ Ուրեմն հօրը նկարը չկայ, մայրը, քոյրը, մայրը եւ եղբայրը։ Այստեղը, սիրելիներ, այս խաչերը, որ կը տեսնէք վերեւը, կը տեսնէք, տախտակէ եւ շինուած, Սուրբ Նեկտարիոսը իր ձեռքով սարքած է ամբողջութեամբ եւ խաչերուն մէջտեղը Աստուածաշունչէն համարներ գրած է։ Եթէ կը տեսնէք մէջտեղը, բոլոր խաչերը ինքը սարքած է։ Սուրբ Նեկտարիոսի, ուրեմն, զանազան պատկերներն է, ինչպէս կը տեսնէք։ Այստեղը, մէկ հատ ներողութիւն, ցոյց տամ։ Այստեղը, սիրելիներ, տեսէք, Սուրբ Նեկտարիոսը ուսանող է տակաւին։ Այս երրորդը, մէկ, երկու, երրորդը ինքն է։ Սուրբ Նեկտարիոսն է, եւ որ տակաւին փոքր էր, իսկ այստեղը Կոստանդնուպոլիս 14 տարեկանին, եւ որ ծխախոտի, ուրեմն, գործարանի մէջն էր, Սուրբ Նեկտարիոսը, սիրելիներ, իր նկարն է այս մէկը։ Մէկ հատ քիչ մը այստեղ ներողութիւն։ Այստեղ տեսէք իր գործիքներն են, իր աշխատանքի գործիքներն են, իր հողաթափներն են, սիրելիներ, իր խոշորացոյցն է, իր բոլոր գործածած կաղամարն է, գդալը, պատռաքաղը, արդուկը, ժամացոյցը, ակնոցը, ամէն, տեսէք, այս ակնոցն էր, որ տեսած էր, որ եկած էր իրեն այցելութեան։ Շատ հետաքրքրական։ Սոնիա, մէկ հատ ասանկ եկուր։ Շատ պիտի խնդրեմ, Աստուածամօր նկարը չնկարէք դիմացը։ Չեմ ուզեր։ Ես բացատրեմ, այստեղէն լսեցէք, վերջը քիչ կը մտնէք, որովհետեւ շատ մարդ չի կայ, քիչ նեղ է տեղը։ Այս մէկը, սիրելիներ, 1998-ին Աղեքսանդրի պատրիարքութիւնը, որ ըսի ներողամատագիր, չէ, ներողութեան գիր գրեցին, մէկ վայրկեան կեցէք օնտեղը, որ միասին չմտնենք։ Ասի ներողութեան գիրն է, սիրելիներ, եղաւ։ Լսեցէք ինծի, ուրեմն, Սուրբ Նեկտարիոսի կեանքի մէջ սրբապատկերներ, որ իր հոգեւոր զաւակը գծագրած է իրեն, իր հոգեւոր զաւակը, Սուրբ Նեկտարիոսի։ No, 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 no. Աստուածամօր մի նկարէք, հաճիք։ Այստեղը, սիրելիներ, տեսէք, Երոպանի երեք ոտքով, ուրեմն Սուրբ Նեկտարիոսը ինքը իր ձեռքով ճիւղերով շինած է եւ երեք ոտքով ըրած է, որովհետեւ խորհրդանիշ է Սուրբ Երրորդութեան, ապրիք։ Սեղան շինած է իր ձեռքով, որ Սուրբ Երրորդութեան խորհրդանիշ է։ Ոտքի։ Այստեղը, սիրելիներ, ետեւը պզտիկ պատուհան մը կը տեսնէք, երբ որ Սուրբ Նեկտարիոսը աղօթքի նուիրուած կ'ըլլար, կը խնդրէր մայրապետներէն, որ ճաշը պատուհանի մէջ դնէին, ինքը աղօթքը վերջացնելէն վերջ պատուհանը կը բանար եւ ճաշը կ'ուտէր։ Իսկ այս անկողինը, սիրելիներ, Սուրբ Նեկտարիոսի անկողինն է եւ բարձն ալ Սուրբ Նեկտարիոսի բարձն է։ Բժշկութիւն թող ըլլայ բոլորին եւ բոլոր անոնք, որոնք կը դիտեն ուխտի, Եւ վերջին նկարը Սուրբ Նեկտարիոսի իր դագաղին մէջը։ Սիրելիներ, շատ, շատ ցած ձայնով, շատ ցած ձայնով, մէկ հատ Սուրբ Աստուած երգենք, շատ ցած ձայնով։ Սուրբ Աստուած, Սուրբ եւ Հզօր, Սուրբ եւ Անմահ, որ խաչեցար վասն մեր, ողորմեա մեզ։ Սուրբ Աստուած, Սուրբ եւ Հզօր, Սուրբ եւ Անմահ, որ խաչեցար վասն մեր, ողորմեա մեզ։ Սուրբ Աստուած, Սուրբ եւ Հզօր, Սուրբ եւ Անմահ, որ խաչեցար վասն մեր, ողորմեա մեզ։ Փառաւորեալ եւ օրհնեալ միշտ Սուրբ Կոյս Աստուածածին Մարիամ Մայր Քրիստոսի, մատո զաղաչանս մեր, Որդւոյ քո եւ Աստուծոյ մերոյ։ Փրկել զմեզ ի փորձութենէ եւ յամենայն վտանգից մերոց։ Ձեր ուխտը կատար, պիտի շարունակենք, բայց անդրադարձա՞ք առաջին հրաշքը, որ մեզի հետ կատարուեցաւ։ Անդրադարձա՞ք ինչ է։ Ոչ, ոչ, Սուրբ Նեկտարիոսը մեզի դուռ բացաւ։ Այս դուռը փակ էր։ Եւ սիրելիներ, մինչեւ կէսօրէ վերջ չէին բանար։ Տեսէք, Սուրբ Նեկտարիոսը արդէն մեզի պատասխանեց առաջին, հազար փառք։ Ευχαριστώ πολύ։ Մերսի։ Սի, աս նկարը մի նկարէք, please, Աստուածամօր։ Մէկ-մէկ մտէք ներսը, ձեր Աստուած ուխտը բոլորիդ կատարէ։ Աստուած օրհնէ բոլորիդ։ Համբուրեցէք եւ եկէք դուրս։ Ահա, սիրելի ունկնդիրներ եւ դիտողներ, դուք ալ սիրելիներ, մեզի հետ ուղղակի, այսպէս, ներկայ կ'ըլլաք բոլոր այս սուրբ վայրերը։ Մենք բոլորիդ համար կ'աղօթենք, բոլոր անոնք, որոնք խնդրած էին աղօթք, կը խոնարհինք Տէր Յիսուս Քրիստոսի դիմաց եւ Սուրբ Նեկտարիոսէն կը խնդրենք, որ բարեխօս ըլլայ եւ մեր բոլորին աղօթքները ներկայացնէ Տէր Յիսուս Քրիստոսին հետ։ Եկէք, սիրելիներ։ Այստեղ մինչեւ այսօր միանձնուհիներ կ'ապրին եւ իրենք է, որ նաեւ Սուրբ Նեկտարիոսի խնամքը կը ստանձնեն։ Ուր որ Սուրբ Նեկտարիոսը, ուրեմն սենեակը տեսանք, ճիշդ կողքին դուռ մը կար, որուն մասունքներու մեծ մասը այդ սենեակի մէջ դրուած է եւ նոյեմբեր 9-ին կը բանան եւ այդ մասունքները դուրս կ'անեն ու մեծ թափօր կը կազմակերպեն եւ բազմահազար մարդիկ կու գան այստեղ եւ բժշկութիւններ կը ստանան։ Աստուած ձեր բոլորին աղօթքները լսէ, սիրելիներ, կը շարունակենք եւ միասին կը մտնենք մասունքի տեղը։ Ուրեմն, սիրելիներ, կը շարունակենք մեր գնացքը դէպի Սուրբ, մտնենք, սիրելիներ, տեսնենք Սուրբ Նեկտարիոսի մասունքները, գանկի մասունքը կայ եւ զանազան մասունքներ մասունքատուփի մէջ։ Ներսը պիտի չխօսիմ, միայն մօտենանք մասունքները համբուրենք, ամէնքս խոնարհութեամբ, վերջը նաեւ ազատ ժամանակ կ'ունենաք, սիրելիներ, աղօթելու։ Երկու փոքրիկ մատուռներ կան, որ հին Սուրբ Նեկտարիոսի սարքած մատուռներն են, ուրեմն 1908 թուականին է, որ սարքուած են։ Եկէք։ Հապասի կը մտնենք Սուրբ Նեկտարիոսի եկեղեցի։ Սուրբ Նեկտարիոսի գանգն է ասիկա, վերէն մեր։ Սուրբ Նեկտարիոսի գանգի մասունքն է, եւ այս սրբատուփի մէջ ալ բազմաթիւ ուրիշ մասունքներ կան։ Եւ սիրելի հաւատացեալներ, համբուրեցէք։ Եւ սիրելի հաւատացեալներ, ձեր բոլորի անունով, ձեր բոլորի աղօթքները կը վառեմ։ Ինչ որ խնդրանքներ ունիք, Աստուած ձեր խնդրանքները կատարէ։ Եւ այստեղը օրհնուած իւղ կայ։ Թող օրհնութիւն ըլլայ բոլորիդ։ Բժշկութիւն ստանաք բոլորդ ալ, ձեր աղօթքներուն պատասխանները ստանաք։ Ինչպէս ըսած եմ, սիրելիներ, երբ որ իքոնոստաս կայ յունական եկեղեցւոյ մէջ, միշտ ձախին Յիսուսի, ամենակարող Յիսուսի պատկերը դրուած կ'ըլլայ, Փանտոքրաթոր, կողքին Աստուածամայրը մանուկ Յիսուսով, եւ ճիշդ Աստուածամօր կողքին դրուած կ'ըլլայ օրուան կամ այն սուրբը, որուն նուիրուած է եկեղեցին, եւ քանի որ այս մատուռը նուիրուած է Սուրբ Նեկտարիոսի, իր գանգին ճիշդ դիմացը, հետեւաբար այս ահաւասիկ կը տեսնէք Սուրբ Նեկտարիոսի եկեղեցին։ Սուրբ Յովհաննէս Մկրտիչի գանգն է այստեղ։ Սիրելիներ, այս Սուրբ Սավասը, Սուրբ Սավաս, ուրեմն Սուրբ Նեկտարիոսի հոգեւոր զաւակն էր, որ սրբանկարչութիւնները գրած էր իր սենեակի, Սուրբ Սավասն է գծողը։